Avun sabaro bin, şeydəbin və Yerusəlim. İsa şeydəbə çavun navada. Şogirdun isə hədayun manda bin. Çaydumu umakasun tarsi dalada bin. İsa ijan okurnişə bəkanu donza şogird, damand bavun qapşay, başta saumaninə hodisun barada. Əmi, rus peydamun bə Yerusəlim. Bəşəri zua təslim karda bəbə, bə sərkahinun, iyan ruhani müəllimun. Ay bə mard məhküm bəkan, bə bıtparastun təslim bəkan. Əvun bə dost bağandın bəşəri zua. Tü bəkardın bəy, iyan qırmuz jay jay bəkışdın. Əv, sə rüji bəpəştə, bəyji bəbə.